Vinaka ni bula vinaka na veiwekani. Marau ni da mai sota ena nona vale na Kalou ena nona siga. Vakavinavinaka tiko vei keda na ciqoma tiko na veisureti ena Siga Tabu edaidai. Kau kila ni Siga Tabu oqo e vagolei vakatabakidua sara ga vei kemuni. Sega wale ga na noda na mai rogoca na vosa ni Kalou. Au kila ni na oti oqo ena dua tale tiko ga na ivakasigalevu totoka sara e vakarautaki tiko e valekuro meda na vakayagataka vata me ilaqau tiko ni tukutuku koya eda na mai veiwasei tiko kina na sigalevu edaidai. Da vakavinavinaka tale ga na tuvatuva nikua e sega ni ka vou ena lotu oqo. E dau biu vakatikitiki, e dau qaravi vakarua, vakatolu ena dua na yabaki, ia da vakavinavinaka ena Siga Tabu edai ni rawa ni da mai donumaka tiko e dua na Siga Tabu e vakatokai tiko me nodra Siga Tabu na vulagi. Ka sega wale ga ni da na mai bulagoci kina na vulagi, keda eso eda qai lako beka mai vakadua, se da sega ni lewe ni vakabauta oqo, tukutuku nikua ena bolei keda kece sara ena vuku ni ka e vakarautaka tu na Kalou ena noda bula, koya eda nanamaki tiko kina ena dua na siga sa voleka, sega ni na dede, eda na rai matana votu, ma vei rai votu kei na Turaga Jisu Karisito. Ni bera ni da na raica na noda itukutuku ena sigalevu nikua, uasivi me dua tale mada noda masu, e. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na sigalevu edaidai ni rawa ni o ni vakatara me keimami mai tiko ena loma ni vale oqo na Kalou, me keimami mai veiwasei vakauasivi, me keimami veiveivakananumi ena dua na itukutuku o ni sa biuta tu ena nomuni vosa. Ia keimami na veiwasei kina Turaga ena mataka edaidai. Keimami kerea ga na nomuni veivuke Yalo Tabu, ni qasenivulitaki keimami, vakavulici keimami, solia vei keimami na kena yalo, me keimami ciqoma na nomuni vosa ena yalo ni talairawarawa. Vinaka vakalevu na Kalou na yalo ni vakabauta tale ga ni o ni na vukei keimami ena itukutuku oqo ena sigalevu nikua. Oqo saka na neimami masu vakavinavinaka kerekere vei kemuni ga Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Na noda iulutaga ena sigalevu edai e kau tiko mai ena lesoni, kevaka e tiko na nomu iVola Tabu, ena Luke na wase e 13, ena tikina e 22 me yacova na tikina e 35. Ulutaga: Ena lailai, ena lewe lailai ga. E? Sega ni rawarawa na kena saumi na taro oqo. Baleta ni taro tu yani vakasakasaka e dua vua na Turaga. Sega beka ni namaki. Ia na italanoa e qai vakarabailevutaki kina na isau ni taro ya, ko kena da mai vakaulutagataki tiko kina ena sigalevu nikua, e veivuke vakalevu sara ena noda na rawa ni tuvai keda ena ka meda na cakava ni bera tiko mai na nona lesu mai na Turaga. E taro bibi baleta ni tarogi sara tiko ga kina na ka me baleta na matanitu vakalomalagi. Ni veiqaravi tiko na Turaga ena vuravura oqo, ka da vakavinavinaka ni sotavi na taro oqo ena dua na gauna e cakava tiko kina na Turaga na nona cakacaka. E dua na cakacaka e sega ni vakacauoca me dau cakava. I ke, ena italanoa oqo sa mai vakarua na nona mai veivakananumi kina na vuniwai oqo o Luke, na nona sega ni soreva na Turaga o Jisu se yalolailai me na dau taleva tiko yani na koro levu oqo o Jerusalemi. Dina ga ni sa kila tiko o koya ni vanua e lako tiko kina oqo ena lai mate kina. Ia sega ga ni se bau yalolailai. Sa ikarua ni gauna oqo e vola kina o Luke na itukutuku oqo, ena nona sasaga tiko ga, sasaga tiko ga na Turaga o Jisu me cakava na cakacaka e dau cakava. Oya, me dau veivakabulai. E sega ni dua na vanua e voca na Kalou, na Turaga o Jisu. Ke o na raica na italanoa, e lakova o koya na veitaoni, na veikoro, ena nona sasaga me toso yani Jerusalemi. Dina ga na icavacava ni talanoa ena wase ni vola oqo, na ka qai lai vakamatatataka o koya vei iratou na tisaipeli me baleti Jerusalemi. Ia sega ni tarova vakadua, me vaka au sa kaya tiko, na nona na cakava tiko ga na cakacaka ko e kacivi kina. Sotavi kina na taro oqo ko e tiko oqori. Kevaka o na raica na nomu iVolatabu vakavavalagi, vakaviti, ena tikina e 23. Sa qai kaya vei koya e dua, kemuni na Turaga, era sa lewe lailai ena bula? Sega ni taro rawarawa. Qo na taro dau icolacola tu ni lomada. Veitalia sara na dede ni nomu lotu. O yau beka au na bula? Ia oqo e mai taro tiko e dua, sega wale ga na nona taroga na ka rabailevu me baleti lomalagi, e taro tale tiko ga ni nona lomaleqa. Ia vunitaki koya tu. Sa biuta tu ga yani o koya vakararaba na itaro oqo, me rawa ni dua tale ga mai na isau ni taro, me bau kakua sara ni dusi mai koya mai vakalevu. De na qai kilai na ituvaki ni nona bula. Via taro tu na idavodavo ni taro oqo, via tautauvata tu na ka e a cakava o Nikotimo. E a kauti Jisu vakatikitiki me lai tarogi Jisu se na rawati vakacava na bula tawamudu. E taro tu e dua na qasenivuli e kila na ivola. Ia na taro oqo vei keda na veiwekani, kau na vinakata me daru na vakadikeva sara vakamalua ena mataka edaidai. Me vaka au sa kaya tiko, sa ikarua ni gauna e caula cake mai kina ena vakasama nei Luke na italanoa ni nona sasaga tiko ga o Jisu me toso ina koro levu o Jerusalemi. Sega ni via kauwaitaka o koya na ka na lai yaco. Ia e gu tiko ga na lomana, baleta na cava? Ena nona vinakata me kakua ni dua tabu yani na tamata e calata na koro levu ko e vakarautaka na Kalou. Ya na vuna, ra veiwekani, e sega ni via yalolailai kina na Turaga. Sega ni via guce tale ga kina o koya ena nona cakava na cakacaka oqo. Sa qai kaya na tikina e 24. Na isau ni taro sa qai lako mai. Dou gumatua sara mo dou curu ki na matamata ni koro qiqo. Niu sa kaya vei kemudou, era na lewe vuqa ena vakatovolea me curuma, ia era na sega ni rawata. Raica na taro, na vanua e vuni tiko kina o koya e taro, na vanua e via kauti keda kece kina o koya e taro, kei na isau ni taro sa lako mai oqo. Tukuna na Turaga, dou vakaukauwa, dou gumatua. Try your best. Na taro e sega ni saumi sara vakadodonu. Turaga, e lewe lailai ga. Qai vakababataka tale na Turaga. Make every effort to enter through the narrow gate. Many will try to enter and will not be able. Rua na vosa, yatuvosa bibi toka qori. Sasaga vakaukauwa, gumatua sara mo curu ki na matamata ni koro qiqo, ia kakua ni o guilecava. Lelevu ena sasaga, ia era na sega ni cava? Sega ni na rawata. E? Lelevu era na sasaga, era na sega ni rawata. Dina ga ra veiwekani, ni vola vaqo o Paula vei iratou mai Iperiu na wase e 12 ena tikina e 2. Ni sa viri tu e matana na ka me baleta na kauveilatai, na bula tawamudu. Ia e sega ga vakadua ni yalolailai, e vosota na kauveilatai, sega ni madua ni vakalailai kina, e bolea tiko ga me lai mate. Dina ga ni tukuna o koya vua na tamata e taro ya, lelevu ena sasaga, ia era na sega ni rawata. Dina ni matamata ni koro qiqo, lelevu ena sasaga me lako kina, ia era na levu tale ga era na sega ni rawata. Tomana o Paula vei iratou mai Iperiu, qai tukuna vaqo o koya na tikina e 3. Kevaka dou vinakata me vakacegui na yalomudou ena vuku ni kena sagai tiko oqo na matamata ni koro qiqo. O koya a vosota na Turaga o Jisu me lakova tiko ga kina na koro levu oqo o Jerusalemi. Dina ga ni qo na vanua ena lai mate kina. Ia sa viritaki mai oqo vei keda na ka dina me baleta na matamata ni koro ya, lelevu ena sasaga, ia levu ena sega ni rawa. Sa qai tukuna na Turaga, kakua sara ni vakakakataka na lomamudou. Ia ke dou vinakata me vakacegui tiko na yalomudou ena vuku ni sau ni taro oqo. Tukuna vaqo na Iperiu na wase e 12, tikina e 3. Mo dou vakananumi koya ga ka vosota ni vosa vakacacataki vakalevu mai vei ira na tamata. Dou vakananumi koya tiko. Kena ibalebale ra veiwekani, na ka eda cakava tiko ena veisiga, ka vinaka se ka ca, na draki ni bula iko na sotava tiko ena veisiga, ena via kataremoremo tiko kina vei iko, sega tiko ni matata vei iko na ka me baleti lomalagi kei na kena rawati me curumi na kena matamata ni koro. Paula tukuna o koya vei iratou mai Iperiu, kevaka koya tiko ya na icolacola ni lomamu ka o vinakata me vakacegui na yalomudou, dou vakananumi koya tiko a vosota ni vosa vakacacataki. Dou vakananumi koya tiko ka vosota tiko me lako curuma tale oqo ena ikarua ni gauna na koro oqo o Jerusalemi, me curu vale, curu taoni, me cakava tiko na cakacaka ni veivakabulai. Dina ga ni lewe lailai era na curuma. Balebale na wekaqu, na itukutuku ga ni veivakananumi, veivakadreta vei iko ena yakavi mataka nikua. Vakananumi koya vakalevu. Ke sa tao na nomu ilakolako, raica lesu tale na imatai ni gauna drau a veiyalayalati kina. Vakananuma lesu tale na iotioti ni voqa ni domona. Iko a kila ena nona vosa. Vakananuma lesu tale na nona vosa e dua e a vakayagataki koya mai na Kalou me vakavurea mai kina vei iko na kena iyaloyalo. Na cava na Kalou oqo? Ya na ka tukuna tiko vei iratou mai Iperiu. Dou vakananumi koya ga vakalevu, koya a vosota ni vosa vakacacataki vei ira na tamata. Ia baleta na vukuna ga, turaga kei na marama, koya na ka tukuna tiko o Paula i keri, baleta eda vakabauta ni sega tale ni dua tale eda rawa ni vakadeitaka me na veivuke ena noda rawata se me na noda curuma na matamata ni koro oqo. Ena noda vakabauta ga na Turaga o Jisu Karisito. Baleta na noda bula, ka koya vei iratou mai Roma o Paula, ni da tamata ivalavala ca, eda sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Ia e dua ga na ka sa rawa ni da na cakava tiko ena dela ni bula malumalumu oqo, oya na noda vakatusai keda. Oya na noda tauri koya, noda ciqomi koya na Turaga o Jisu Karisito. Ena veivola vola tiko qori o Paula vei iratou mai Roma, "There is now no condemnation for those who are in Christ." Baleta kevaka o na ciqomi Jisu, ena sega ni dua na ka o na cudruvi kina. Ia kevaka o na dau vakananumi koya tiko, sega wale ga ni tirivutaki koya. Nomu vakananumi koya tiko me isasabai tiko ni ka o cakava, me idusidusi tiko ni vanua o lakova, me veivuke tiko na ka o tukuna, me vakararamataki kina nomu veimaliwai. Ya na ibalebale ni nona vosa tiko o Paula vei iratou mai Iperiu. Dou dau vakananumi koya tiko. Baleta o koya ga koya e rawa kina na bula. O Jisu duadua ga, ra veiwekani, koya na rawa ni da taluva kina mai na ivesu ni valavala ca. Na yacana duadua ga e rawa ni vagalalataki keda mai ena ivesu ni gagadre vakayago. Ena nona kaukauwa ga, eda raica tiko na veitikina qori, ena rawa kina na bula qaqa. Ia na leqa e dau basika vakalevu, oya ni lewe levu vei keda eda sega tiko ga ni dau via vakabauta na yaca oqo. Eda sega tiko ga ni dau via ciqoma sara vakaidina na noda vakananumi koya tiko na Kalou oqo. Koya na vuna, ra veiwekani, ni da mai tu ena dua na veilatai ni sala, koya e dusimaka tiko kina na Turaga ena nona sauma tiko na taro ya vei koya a tarogi koya yani, Turaga, ena lewe lailai ga era na curuma na matanitu vakalomalagi? Tukuna o koya, sasaga vakaukauwa. Baleta oqo, qai droinitaka o koya e rua na iyaloyalo ni vanua eda na lai tavutu kece kina tabu yani na tamata. Ka koya na tikina e 13 ena Maciu na wase e 7. Lesu tale mada vakalailai i muri, ena Maciu na wase e 13, Maciu na wase e 7, ena tikina e 13. Talanoa vata. Ka na tikina e 13. Dou curu ki na matamata ni koro qiqo, ni sa lalaga na matamata ni koro, rabailevu na kena sala, ia e basika ki na rusa, lewe levu, lewe vuqa sa curu kina. Kei na ikarua ni sala, tikina e 14, ni sa qiqo na matamata ni koro, rabailailai na sala, ia e basika ki na bula, lewe lailai ga era cava? Makataka tiko na rua na vosa ko e lai tini tiko ni rua na tikina qori. Baleta e vosa bibi. Na tikina e 13. Tukuni vaqori na cegu sara e ra. Era sa lewe vuqa sa cava? Curu kina. Ia vakacava na itini ni tikina e 14? Lewe lailai e kunea. Levu e curu, dua tale na koro e lailai e kunea, dua tale na sala, matamata ni koro. Ia ke ra veiwekani, sa da mai tu qo ena veilatai ni sala. O koya tiko mai na vakanananu qo, vakaveiwekanitaki mai kina vakasama vakaraitaka tiko qori o Jisu ena ivola i Maciu. Tou na raica tale ga yani keri na Joni na wase e 8 kei na Joni na wase e 13. Na ivakamatata tiko ga ni talanoa se na taro koya a tarogi tiko. Kedatou na rai tiko ga vakabibi na taro oqo. E lewe lailai dina ga era na curu. Matai ni nona parusitaka na Turaga o Jisu na taro ya, tukuna vaqo o koya, vakaukauwa. Baleta na cava? Lewe levu era na sasaga, ia era na sega ni rawata. Vakaukauwa. Gumatua. Kena ikarua. Cava tale? vakabauta tiko na yaca oqo. Baleta na yaca ga oqo e rawa ni sereki keda mai na ivalavala ca. Na yaca oqo ke vakabauta ena solia vei iko na kaukauwa. Ia ka ni rarawa, e levu vei keda tabaki na tamata nikua, lotu se sega ni lotu. So vei keda da lotu e mai vunitaki keda tu ga na lotu. Ia e loma e tu kina na tava tukituki ni yalo oqo, se au na curu rawa dai se warai. Ia Jisu sa via biuta o koya e dua na signboard levu ena mataka edai, me tukuna tiko o koya vei iko vata kei au, e lewe lailai ga. E lewe lailai ga. Baleta na matarukuruku se na matamata ni koro ko e rabailevu, tukuna o koya, koya oqo e dala ga tu ga. Ia ko na matamata ni koro qiqo, ko e tukuni tiko ke, ko e vakasaqarai. Tukuna vaqo, e lewe lailai ga ena vakasaqara. Baleta ni matamata ni koro qiqo, ia na levu na sacrifice ena caka kina. Baleta na matamata ni koro lailai qo, kevaka e via curu kina, iko mo vakasaqaqara. Ko na ka levu ko e wawa tu ga. E warai ni vakasaqarai. Ko sa tu rawa tu ena vuravura oqo. Baleta na gauna ga o sega ni vakasaqara kina, ko ena curu ki na matamata ni koro qiqo, iko automatic ga o sa dala ga, o jilomi vei na matamata ya. Ia kevaka daru vakacakulia vakavinaka na vosa vakayagataki tiko i ke. Ia na rua na veilatai ni sala oqo, ra veiwekani. Tukuna vaqo ko Jisu, e dua ko e veijilomi tu ga vakarawarawa, warai ni apply-taki. Baleta sa rai ga mo ko na kena itaukei, sa raica ga ni match vata na ka iko cakava tiko na vuravura oqo, iko sa nona tu ga. Ia koya, iko na enjoy-taka sara ena vuravura oqo. Ia ka rarawa koya lai jini vanarusa. Ia koya ka lailai, ko na matamata qiqo, rabailailai na kena sala, levu na ka o na siviraka kina nomu bula, levu na ka o na vakatabui iko kina, levu na vanua o na sega ni access kina, levu na ka o na sega ni vakaitavitaki iko kina, levu na ka o na exclude-taki kina ena vuravura oqo. Ia na sala oqori, tukuna vaqo Jisu, e yaco ki na bula. Ke da raica, ra veiwekani, au vakamauvataka tale tiko ga i keri e rua na italanoa levu. E icolacola vata, koya a mai taroga, koya na turaga, se o koya na tamata a tarogi Jisu, Turaga, e lewe lailai ga. Na icolacola vata ya ratou a kauta mai o ira na Jiu. Ena nodra raici Jisu vakatani, me vaka au kaya tiko. Baleta ni sa kele tu ga na nodra vakasama na ka vakavuravura. Na bula tawamudu, ni vakamacalataki na bula tawamudu, me tukuna tiko mai o Jisu na siga oya, ni gaunisala kei na bula tawamudu o yau, o ira sega ni vakabauta. Sa qai tukuna o Jisu ena italanoa ena Joni na wase 8, ko biuta tiko ya. Qai tukuna o koya vei ira na Jiu, raica, dou rogoca. Dua na vanua au qai tiko kina oqo. Ia na vanua au qai tiko kina oqo e cava? Kemudou na tiri qai rawa kina. Eratou vakatataro o ira na Jiu. Io, ko qo e vakacava tiko, e leqa tiko. Tauvimate tiko. E cava, sa na lai vakamatei koya beka? Sa tukuna o koya na vanua e gole kina oqo, na sega ni rawa ni da gole kina. A qai tukuna na Turaga, oqo na vuna. O yau lako mai cake, kemudou lako mai ra. Kemudou na vuravura oqo, o yau na vuravura ya. Ia dou na mate ena vuku ni nomudou ivalavala ca. Kevaka dou sega ni vakabauti Karisito, o koya a mai mate ena vukudra na tamata kece ga. Gauna tukuna kina na Turaga o Jisu na itukutuku ya vei iratou na Jiu. A itomo vata ni Ni veitalanoa oqo, lai sotavi iratou tale ga kina o koya na tisaipeli ena iotioti ni kanavata ni Lako Sivia. Qo na gauna ra veiwekani, sa taura oti kina o Jutasa na ilavo ni nona volitaki Jisu. Sa vosa oti tale ga kina vua Jisu ena gauna sa tukuna kina na Turaga o Jisu ena yasa ni tepeli ya, raica e dua ga vei kemudou oqo na volitaki au. Ratou veidusilakataki na tisaipeli, ratou sega ni, ratou vinakata me ratou kila o cei mada e cakava na cakacaka oqo. Qai tukuna na Turaga, koya ga au na tokoca vua na madrai. Koya ga au na solia vua na madrai. Koya ga oqo na volitaki au. Ciqo sara o Jutasa. Sa oti kece na cakacaka ya ra veiwekani, sa yali o Jutasa. Sa qai tukuna o Jisu vei iratou na itukutuku oqo. Tukuna o koya, raica, na itukutuku au tukuna oqo vei iko, sa tukuna oti ga mai oqo vei iratou na Jiu. Na vanua au lako kina, kemudou na sega ni yaco rawa kina. Sega ni rawarawa vei iratou na tisaipeli na itukutuku ya ra veiwekani. Era sega sara ga ni kila o iratou na tisaipeli na ibalebale ni vosa e cavuta na Turaga. Na vanua au lako kina oqo. Keitou veitalanoa tiko vua na matamata ni koro Qiqo kei na matamata ni koro Rabailevu. Tukuna o Jisu, ko na vanua au qai vaka tiko oqo na matamata ya. Dou na sega ni rawa ni lako kina nikua. Mai muri ga. Na lomatarotaro koya a basika vei ira na Jiu, basika tale ga vei iratou na tisaipeli. Ia e dua ga vei iratou na tisaipeli qai via uqe mai. Qai via saga me bolei Jisu beka, challenge-taki Jisu. Qai tarogi Jisu mai, Turaga, sega ni rawarawa na ka o ni tukuna. Cava na vuna? Rogoca oqo, qai taro oqo o Pita. Qai tukuna vaqo o Pita, cava na vuna au sega ni rawa ni lako kina vata kei kemuni? Cava e leqa? Cava au sega ni rawa ni lako kina edaidai? E vei tale ga na vanua o ni lako kina oqori? Kila na ka qai tukuna na turaga o Pita vei Jisu? E tukuna vaqo o Pita vei Jisu, Turaga, kevaka e dina niu na sega ni rawa ni lako kina nikua, ia au sa via tukuna vei iko, I can give my whole life. Au rawa ni solia noqu bula taucoko. Qai tukuna vaqo o Jisu vua, qarauna vinaka nomu sau ni taro. Iko dina? Iko rawa ni sacrifice-taka nomu bula taucoko vei au? Warai ni sauma o Pita na taro ya. Sa via bolebole mai o Pita, me tukuna mai o Pita, ena noqu kaukauwa au rawa ni curu ga ena matamata ni koro qiqo lailai qori. Ia o koya sa tukuna o koya vei iratou na Jiu, tukuna vei iratou na Jiu, raica, na matamata ni koro qiqo, it's only through faith in me. Vosa o koya vei iratou na tisaipeli, via challenge mai o Pita, gauna tukuna kina o Pita, e au rawa ni solia noqu bula taucoko. Au rawa ni yacova na vanua iko lako tiko kina qori. Qai tukuna vua o Jisu, iko dina mai? Ia nanuma vakavinaka sara. Se bera ni tagi na imatai ni toa, iko sa na cakitaki au oti vakatolu. Ia ke dua na gaunisala, qai tukuna o Jisu vei iratou, ya na vuna au sa solia kina vei kemudou edaidai qo, dua na ivunau vou mo dou cava? Dou veilomani. Qo e rua na ingredients ko ra vulica tiko na gauna nodra italanoa. Iko rawa ni lai soqona vata ena vakasama, tukuna tiko na Paula vei iratou mai Iperiu, dou dau vakananumi koya tiko. O koya a vosota ni vosa vakacacataki vei ira tamata. O koya a vosota ni sa viri tu e matana Jerusalemi, e vosota me cabeta na kauveilatai. Vakananumi koya tiko. Plus, you should have faith. Kevaka o vinakata mo curu ena matamata ni koro qiqo, me tiko vei iko na vakabauta. Kevaka o vinakata me o curu ki na matamata ni koro qiqo, vakaiyautaki iko vakalevu ena yalo ni loloma. Baleta o koya tukuna vei iratou na tisaipeli, kevaka dou sega ni veilomani, dou na sega ni rawa ni noqu cava? Dou na sega ni rawa ni noqu tisaipeli. Ya na vuna ra veiwekani, ena Maciu na wase e 7 ya, tikina e 13 kei 14, vakauasivi na tikina e 14, ni kaya tiko vaqo na Turaga, sa lalaga na matamata ni koro, ka rabailailai na kena sala, ia sa yaco ki na bula, ia lewe lailai ga era na kunea. Only a few will find it. Ke o vinakata mo kunea e dua na ka, iko mo vakasaqara. Mo gumatua sara mo vakasaqara mo kunea. Ia ni o sa kunea, na iyaloyalo ruarua oqo ni veiwekanitaki, na sala rabailailai kei na sala qiqo, ra veiwekani, e dua tale ka vakadomobula qai tuvana na Turaga o Jisu vei ira ena siga oya. E tukuni vaqo na tikina e 25. Ena Luke na wase e 13, kevaka e totolo na ligamu. Tikina e 25. Ni na tu cake na itaukei ni vale, ka sogota na katuba, ia dou sa na tu e tautuba ka tukituki ki na katuba ka kaya, kemuni na Turaga, kemuni na Turaga, ni dolavi keimami. Ena qai vosa ko koya ka kaya vei kemudou, au sa sega ni kila se dou sa lako mai vei. Rua na ka lelevu sa veivakananumi tiko kina na lesoni ena mataka edai. Na curu ki na matamata ni koro qiqo ena lewe lailai ga era na curu kina. Se lewe lailai ga era na kunea. Ia datou sa kila so na gaunisala me datou na rawa ni vakacakulea yani na gauna oqo me rawa ni datou kunea na matamata ya. Tiko vei iko na yalo ni vakabauta. Me tiko vei iko na yalo ni loloma. Loloma oqo ko e rabailevu. Sega wale ga ni nomu loma na Kalou, nomu lako mai na nona vale, na nomu talairawarawa tiko na nona vosa. Loloma oqo e apply-taki tale ga na noda bula vakaveiwekani. Rabailevu, sa rui rabailevu. Ia na kena apply-taki ga vakavinaka na loloma. Kei na loloma ko e sega ni dau taroga lesu na ka. Sa mai yaco tiko na nona sa vakaraitaka tiko na Turaga o Jisu na itukutuku oqo vua ka taro mai, na nona saumi taro. Tukuna o koya na gaunisala qai matamata oqo e rabailailai, ia lailai ga ena kunea. Ia mo nanuma tale tiko ga, na matamata ni koro oqo ena dua na siga ena sogo. Sa vinaka mo sa vakasaqara rawa tiko oqo. Baleta me kakua tale ga ni nomu vakasama, matamata ni koro lailai oqo ena sogo ena dua na siga. Kei na gauna eda sa na lako yani kina, meda sa na lai via justify-taki keda, meda vakamacalataki keda vei koya e sogo katuba. Na mata ni taro qai taroga mai na Turaga ya. O cei o iko? Ya dua na taro vakabibi, e? I don't know you. And where do you come from? So who are you? Sa matata tiko ni rua na matamata ni koro sa dei tiko qo. Ia kevaka datou sa nanuma me tou sa gumatua, me tou sa vakasaqara na gaunisala ni kena curumi na matamata ni koro qiqo, ia nanuma, matamata ya na gauna da sa na yaco yani kina, o koya na taro mai. Who are you? Na taro oqo ra veiwekani e rawarawa tu ga ni tarogi. Ia na kena ibalebale sa rui titobu. Na who are you e via taroga tiko ga vei keda na Turaga during your time of searching. Na yaca cava iko vakasaqara tiko? Ena nomu gauna ni vakasaqaqara mo rawa ni o kunea na matamata ni koro qiqo, sa mai tu sara tu qo, daru sa veirai mata, na yaca cava o a sokaloutaka tiko mai? Baleta daru sa tu qo face to face. Au via tarogi iko ga, who are you? Baleta au na tarogi iko ga niu sega ni kilai iko. Na yaca cava o dau sokaloutaka tiko? Na vakavuvuli nei cei mai vuravura na gauna nomu sa vakasaqaqara, o vakatavuvulitaka tiko se o vakabauta tiko? Because I know my doctrine. I know my sheep. Baleta na gauna ga au kaci kina ira cici mai. But vinaka qo sa yaco rawa mai ke. Ia na matarukuruku tiko, na matanikatuba tiko, na tasogo tiko, vakavo ga ke sa vakamacalataka mai vakavinaka. Vakavuvuli cava o vakabauta? Kei na yaca cava o sokaloutaka tiko? Kena ikarua ni taro, taroga na Turaga. Iko lako mai vei? Where do you come from? E via kaya tiko na Turaga, o curu tu mai vakacava i loma qo? O cei kauti iko mai? Dua e kilai iko i ke? So na taro vakadomobula, e? Ia e dua tiko ga na taro e tarogi tiko ga ke, where do you come from? But na veimatailalai ni taro ko e vakasucuma na taro qo. Kena macala o sauma rawa e dua se warai. Baleta daru veitalanoa tiko, daru veitalanoa tiko na gauna ni kena se vakasaqarai tiko na matamata ni koro lailai qo. Ia rogoca na isau ni taro. Ena tikina e 26 kei 27. Dou na qai kaya, keimami a kana ka gunu e matamuni, ko ni sa dau vakatavuvuli tale ga ena neimami veisalatu. Ena qai kaya o koya, au sa kaya vei kemudou, au sega sara ga ni se bau kila se dau lako mai vei. Dou lako tani vei au ko i kemudou kece ga sa dau kitaka na cava? Na ivalavala ca. Tukuna vaqo ira vei Jisu, ei Turaga, ko ni o kasitaki keimami. Ia cava? Kemudou dou lai haetaka tiko na neitou hall. Kemuni a ni dau vunau tiko, keitou qai yani, keitou ciqoma na vola ni veisureti, keitou lai vakarorogo. Iko rawa ni kilai Jisu ena veika baleti Jisu. Ia na siga oya na veiwekani, ena sega ni vakabibitaki kina na ka o dau kila me baleta na Turaga. Kei na nomu dau rogoci koya. Tukuna na isau ni taro, Turaga, kemuni a dau vakavuli tiko na neimami veitolo ni sala. Nomu dau vakasakiti koya. Qoroi koya. O, sa totoka na itukutuku. O saravi koya ena TV. O saravi koya ena YouTube. Totoka na ivunau qai tiko ya. Keimami a dau rogoci kemuni ena veisalatu. O dau qai va na soqo ni lotu. Kena kana. O tiko na veisoqo ni lotu, Turaga, we ate with you and drank with you. Ia o koya kece oqo ra veiwekani na sega ni yaga ki na nomu vakabulai se ki na nomu curu ki na matamata ni koro rabailailai. Ko na vakacurumi ga kevaka o lako tani mai ena ivalavala ca ka vakabauti koya me vakabulai iko ena nomu ca. Totoka ni da sa tiko edai. Totoka ni da sa rogoca na nona vosa. But that will not justify us to enter the narrow gate. Sa totoka na ivunau eda dau rogoca ena veisiga tabu. Totoka. Ia na vuna tukuna kina o koya vei iratou na Jiu, kemudou na Jiu, dou vakabauti au. Kaya o koya vei iratou na tisaipeli, dua na ivunau vou oqo dou veilomani, baleta dou se cakava e rara tiko ga oqo na veivala. Ena tawayaga noqu tiko vata kei iko se mani vakacava na dede ni nomu bula vakalotu. Baleta na uto levu ni ka koya na lai duri doudou tiko kina o koya ena matamata ni koro oqo, me rawa ni screen-taki ira tale era lako yani. Ena taro tiko mai o koya, o cei o iko? Au lako mai vei? Baleta na ka kece iko dau rogoca na veisalatu, na ka kece iko dau rogoca na veigauna kece ni lotu, kevaka o rawa ni lai apply-taki ena bula me veisautaki vakanadakui na ivalavala ca, koya na uto levu ni ka bibi koya e rawa ni qai tiki kina na Kalou me vakacuruma e dua ki na matamata ni koro. Kevaka e sega ya, veitalia sara Siga Tabu ni vulagi kei na vica vatu iko lako kina. Veitalia sara nomu itutu cecere ena loma ni lotu. Veitalia sara ni mai daladala ga na yakamu, vusa waca na yasa ni gusumu mo mai lagasere. Kevaka e sega ni veisautaki na bula, ena sega ni rawa ni da na curuma na matamata ni koro ya. Sa qai kaya na tikina e 28. Dou na qai dau tagi ka vakasegurugurubati ni dou sa na raici Eparama, Aisake kei Jekope, kei ira kece ga na parofita ena matanitu ni Kalou. Ia o kemudou, dou sa na vakasevi vei tautuba. Sa na taro na Turaga, sa sega ga ni o na sauma rawa na isau ni taro. Who are you? Where do you come from? Tukuna na Turaga o Jisu i keri. Sa na nomu ivotavota ga na vanua e dau caka kina na vakasegurugurubati. Ia na vanua o na raici iratou kina na ilala oqo, Eparama, Aisake, ena matanitu ni Kalou. Koya na kena matamata koya e rabailailai. Ka ni rarawa ni o na sega ni curu kina, baleta na cava? O iko sa na cemuri ga, sa na laucaqe ga i tuba. But the good news, ra veiwekani, ena tikina e 29 kei 30. Ia era na lako mai na yatu i cake, mai na ra tale ga, mai na mata ni tokalau tale ga kei na mata ni ceva, a ra na tiko sobu ena matanitu ni Kalou. Ka raica eso sa muri era na liu, so tale ga era sa liu era na qai muri. Ia na surprise levu ena siga oya. Nanuma na katuba e se sogo tiko. Ia na siga oya, ra veiwekani, na itukutuku talei. Tukuna o koya na lewe levu na tamata era na lako mai na ceva, era na lako mai na ra, era na lako mai na veiyasai vuravura kece ga. Ka ra na marautaka na kana vata. Qai dua tale na icegu totoka e biuta tiko o koya ena tikina e 30. Tukuna vaqo o koya, o ira era liu era na cava? Era na muri, o ira era na muri era na liu. E dua na ka e veivakadeitaki kina na vakanananu oqo, ra veiwekani. Baleta na mata ni katuba ya koya e rabailailai e se tadola tiko, se bera ni se sogo nikua. Ena vuku ni nona loloma na Kalou. Koya sa via vakadeitaka rawa vei kedaru. Dina ena dredre na nodaru na vakasaqara me daru kunea na icurucuru ki na matamata ya. But it's still open today. Se dola tiko ki na veimatanicagi e va. Se dola tiko vei iko na mata ni katuba oqori. Tukuna tale ga na Turaga o Jisu, na ka veivakurabuitaki tale ga ena yaco ena siga oya, ni o ira era a liu mai era na muri sara. Qo e so na unbelievable expectation ena yaco ena siga oya, ra veiwekani. E so iko nanuma me na tiko kina qai ra leca. E so iko nanuma ni ra na sega ni tiko kina, era qai tiko kina. Ya na ka veivakurabuitaki. Totoka nomu lako mai. Baleta na cava? Qo na ka dau vakananumi kina vei keda na lotu tiko, e? Ni o sa lotu tiko, a taura matua sara na Kalou. Baleta kevaka o rai, o ira na qai mai dei qo. Qo ga na ka na yaco. Sa na oso ga, so sara na tuba. Sa na yaco ga na veisau. Baleta na matamata ni koro qiqo, ka lailai qo, ra veiwekani, e warai kina na compromise. Se mani vakacava nomu lai vakamacalataki iko, me vaka na ka e tukuni tiko na italanoa. Na Turaga o Jisu ena raica ga na ivakarau ni nomu vakabauta kei na ivakarau ni nomu loloma vua na Kalou kei ira na wekamu. Qo na vuna, ra veiwekani, ena tikina e 34, tagicaki Jerusalemi tiko kina na Turaga o Jisu Karisito. Isa Jerusalemi, isa Jerusalemi. O iko sa vakamatei ira na parofita, vakaviriki ira na vatu era sa talai vei iko. Vuqa na siga au a via vakasoqoni ira vata na luvemu me vaka sa vakasoqona na luvena na toyalewa ruku ni tabana, ia dou a sega ni vinakata. Vakaciriloloma, ra veiwekani, na ka e mai rawa ni da mai vakadeitaka me isogo tiko ni sau ni taro ena siga oya. Ena lewe lailai ga era na curu ki na nomuni matanitu na Kalou. Sa vakamacalataka oti na Turaga na ka kece. Sa qai mai tini tiko ena dua na iyaloyalo vakaciriloloma. Biuti koya na Turaga me vaka e dua na tina ni toa. Soqona na luvena ena gauna e dau yaco kina na dredre. Nikua iko lako tiko mai. E sega ni dua vei keda oqo e lako tu mai ni vinaka tu mai. Keda kece eda dabe tiko oqo, ena sega ni rawa vakadua ni dua e tukuna me doudou na gusuna me tukuna, au set tu. Na nomu tiko na siga levu nikua e vakadeitaka e lomalagi vata kei koya tale ga tu cake tu oqo. Turaga, we have some issues in our lives. But we need that security. Qo na ka eda vinakata. Baleta na matamata ni koro lailai qo, ra veiwekani, dina ni ka lailai, e dredre ni curumi. E dredre ni curumi. E taura na sacrifice. E taura na tamata kaukauwa, tamata qaqa, tamata sega ni dau sorosoro vakarawarawa. Me vaka ga na iyaloyalo ko biuta tiko o Luke, ni tukuna o koya, sa ikarua ni gauna oqo nona cabe tiko e Jerusalemi o Jisu. Dina ga ni vanua oqo ena lai mate kina. Tukuna tiko na italanoa oqo ni na sega ni dua na parofita e mate ena koro tani. Ia cava e vosota tiko kina na Turaga? Baleta oqo na iyaloyalo oqo. Ena gauna ni nomu tavutu, na taba ni toa oqo e wawa tu ga me ologi iko. Koya eda marau kina, ra veiwekani, ena siga levu edaidai, ni rawa ni da ciqoma na veisureti oqo. Sa tu beka e matamu na kemu meca. Sa voleka beka mo mate. Sa sega tale beka na vanua vinaka iko rawa ni vakadeitaka mo bula kina. Na iyaloyalo ni tina ni toa oqo, ra veiwekani, via vakadeitaka ga vei keda ena siga levu nikua na Turaga o Jisu. He is still doing his very best me vakabulai ira na nona tamata. Baleta na vuravura daru tiko kina oqo, ko eratou temaki kina vakalevu ira na Jiu, ka ra sega ni via vakabauta na yaca ni Turaga, baleta ni ra kila ira na ka e wavoliti ira ena rawa ni vakabulai ira. Na ka era kila. Na nodra vakamacalataki mai vei ira na tamata, na ka era tu kina, nodra isulu, era sa nanuma ni sa na rawa ni rawata na curuma na matamata ni koro qiqo. Ia na vuna kaya kina na Turaga vei iratou, dou vakabauta na Turaga o Jisu. Kei na isau ni taro vei iratou tale ga na tisaipeli. Ia na siga levu nikua, e tu vakarau tu na Turaga me sotavi iko, me vakabulai iko. Se cava na leqa iko tu kina, na Turaga o Jisu sa tu vakarau me na veimaroroi. Joni 17 na tikina e 3, iratou lako tiko mai na cauravou na goneyalewa. Ia sa i koya oqo na bula tawamudu, me ra kilai kemuni na Kalou dina duadua ga, kei Jisu Karisito, ko koya o ni a tala mai. Sa solia tu na nona bula na Turaga o Jisu nikua me vakaveiwekanitaki koya vata kei iko. Ia ni se solia tu na nona bula ena siga levu edaidai, cauravou, na goneyalewa, vei keda na luve ni Kalou, na taro via taroga tiko na Turaga, na cava na nomu leqa? Na cava iko lomaleqa tiko kina ena siga levu vinaka nikua? Ke dua na isau ni taro, ke dua na ka me vakaceguya na lomamu ena siga levu nikua, kaya tiko na tikina oqo na Turaga o Jisu, na bula tawamudu e kune duadua ga vua na Turaga na Kalou kei Jisu Karisito na noda iVakabula. Da rogoca na qaqa ni sere me vukei keda ena noda vakadeitaka na noda digidigi ena siga levu edaidai. Ke sa i koya oqo, ra veiwekani, na itukutuku dina ni vukuna duadua ga, ena yacana duadua ga e rawa kina na bula. Ia ena matamata ni koro qiqo oqo, ra veiwekani, na Turaga o Jisu duadua ga e tu vua na dodonu me veisureti ena siga levu edai. Ke dina ni sega tale ni dua na yaca, na yaca ga ni Turaga o Jisu e rawa kina na bula. Ia na matamata ni koro oqo, ra veiwekani, o Jisu duadua ga e tu vua na dodonu me solia na ivolanitaro, o cei me curu. O koya tale ga e tu vua na dodonu me tarovi iko ka tarovi au ena matamata ni koro qiqo oqo. Ia na tagi ni Turaga o Jisu ena siga levu edai. Ke o sa vakasaqarai koya ka o sa kunei koya, vakadeitaka sara nomudrau veikilai vata kei na Turaga. Solia na nomu bula vei Jisu ka kerei koya me maroroi iko ena ruku ni tabana. Tagici koya rawa, ra veiwekani, ena siga levu edai. Ni bera ni na tagilagalagataka na nomu lecaika kei na nomu vakilakila. Vakabauta ni daru na sega ni marautaka me na tarogi kedaru ena siga oya. O cei o iko se o lako mai vei? Ena dei na nodaru curu ena matamata oya kevaka daru sa ciqomi koya rawa nikua ka vakabauta na nona vosa ka talairawarawa vua ena veika kece ga. Se mani vakacava na dredre o na lako curuma nikua, drau na sota ka lululu kei na Turaga ena siga oya. Tamai keimami dau loloma, na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na siga levu edaidai ni rawa ni mai vakamatatataki vei keimami, Turaga, na nomuni vosa kei na ka dina na Kalou ena yaco vei keimami e vuravura ena siga oya. Ia ra sa dabe na luvemuni na Kalou ena siga levu edaidai ena yalo ni vakabauta. Ke tiko saka e dua ena siga levu nikua e dau taroga tiko na taro oqo, Turaga, e lewe lailai dina ga? Se o tiko na siga levu nikua o taroga tiko na taro oqo, Turaga, o na rawata beka na bula? Levu na ka iko lako curuma, levu na dredre o sotava. Ke o tiko na siga levu nikua ka o vinakata mo tekivutaka dua nomudrau veiwekani kei na Turaga, au sureti iko, daru tu cake vata ena siga levu edaidai. Tu cake, vakaraitaki iko vua na Kalou. Tukuna vua na Turaga, isa Turaga, au vakabauta ni sa i kemuni na Luve ni Kalou. Au sa na lomani kemuni edaidai, au na talairawarawa na nomuni vosa, au na cakava na ka o ni na vinakata meu cakava. Turaga, ni maroroi au ena ruku ni tabamuni me vaka e dua na tina ni tosa o vica na luvena ena gauna e toso mai kina na vu ni ca. Ke iko tiko na siga levu edaidai, vinakata mo vakadeitaka tale nomudrau veiwekani kei na Turaga, au sureti iko mo tu cake. Tu cake vua na Kalou. Me raica na Kalou na lomamu, me raica na Kalou na nomu bula, me vakadeitaki iko o koya ena siga levu vinaka nikua. Turaga, o ni sa raici keimami ena neimami bula. Sega ni dua na ka, Turaga, keimami vunitaka rawa. Ia na ruku ga ni tabamuni na Kalou keimami sa cici mai kina edaidai, ni keimami vakabauta ni tu ga kina na bula. Ena ruku ga ni tabamuni na Kalou keimami yalo vakacegu kina. Se cava na dredre keimami na sotava e vuravura edaidai na Kalou, na ruku ni tabamuni sa dau basika mai kina na Kalou na veika vinaka kece ga. Ni maroroya na neimami bula, maroroya na neimami vakabauta. Tu na veileqa keimami sotava vakatamata yadua, vakaveiwatini, vakavuvale, vakaisoqosoqo lotu. Tamaqu, ni vosoti keimami ka ciqomi keimami. Ko saka na neimami masu, keimami sa duavata ena vakatutusa, vakavinavinaka kei na kerekere keimami cavuta vakatusa ga ena yacamuni Jisu Karisito. Kemuni ga na neimami Kalou ka neimami Turaga ka neimami iVakabula. Loloma levu ni Kalou na Tamada kei na loloma i Jisu na Luvemuni, na veivakadeitaki, na veivakacegui ni Yalomuni na Yalo Tabu, me tiko vata kei keimami edaidai oqo me kakua sara ga ni mudu. Emeni.